tõmbas käima küll , ah . kes aru ei saanud , mis just toimus , siis mina olen Metsakutsu . mis lugu see on ? jaa , ma pööran korraks selja ja tuletan tagasi , on kõik läbi , mis polnud veel alati . hetkega lihtsalt nii palju muutub , et eksid ka , kui naases kõik puudub . näed , bensu hind langeb , peab võtma täis plaani . hiljem tagasi tulles on see taas laeni . alati kui tädis kõnega läbi hangib . kui aku tühi , ainus laadi ja kodus klapib . kõik mu head plaadid on automaatis . raadios kuulatavad materjali napi . alati kui nalla hindluses on raadio .
Aitäh teile! Aitäh, R2 Live! See oli Põhja-Tallinna plaadi!